Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Exodo Kapitulo 20, versikulo 12. Dayawam da amam kan inam, tapno napao ti panagbiag mo iti daga, nga ited ko kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay nga imawag kayo, nanang. Ado ti trabahok di ti opisina. Iso adi kay mang disturbo. Anya ka di manen ti ibagayo. Mailiw kamin kada kayo, Marcela, anak ko. Umay kayo kumamot agpasyar dito'y probinsya. Ay, kastalatan ti ibagbagayo. Mailiw kamin kadag iti apo, May. Dikit di kunayo. Kwarta manen ti kasapulan nyo. Saan akasta, anak? Ala, di kay mang singa. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Bye! Amok no asino ti kinasaritam iti cellphone mo. Gaputan na kuno staro pang Marcela. Ay, ninanang ti imawag. Kampay di, mailiw kadag iti apuda. Taganyam, kwarta ti kasapulanda. Imbaga na ka di apaw itam iti kwarta? Saan matket di? Ay namare, saan akwarta ti kasapulan dananang mo, no di kat mailiw dan kada kayo. Ngamin, nakunam anabayag asaan nyo ida sinarungkaran. Ay, awan oras ko. Diyak kaya ti manglangan iti trabaho. Masurunak at talaga lakay. Pinaw itak datatang kananang iti kwarta. Nasaya at met, ngamin, kasapulan da, kaasid amet. Ket, manungay timpawit mo? 2,000 laang. Agrom damat ngamin. Day talatan ang daw-dawat iti kwarta ti amuda. Bakit kan lakay dan? Saan da makatrabaho? Nang runa pa yung arod, no addan an na yun da. Saan matlasyak ti anak da? Nasa isayat no sumarungkar tayo kadakwada. Ay, saanan? Nagado ti aramida kiti opisina. Awan ganas kong agpasyar ijay. Di mo kailiw dagiti naganak mo? Aging ga kadi ita? Ket kaguram pay laeng ti amayo? Wan? Kagurak ni tatang aging ga ita? Jaklat ta malipatan ti kina-irresponsable na nga ama. Nabayagin day di apagtag, bakit? Ket patsak, nagbabawyanin ni tatang mo day ta. Basta awanin amor ko kan ni tatang. Kagurak lat ta. Una yan. Tabi matutapusom, Marcela. Di mo kayat ti mamakawan. Buyaam da ito'y a pelikula, Mari Marcela. Amumat nga awan asam ko nga agboya. Saan nakakaskan ka? Nga awan lakat agboy-boya no kasta a lunchtime. Nga oray di ka pa yan mangal daw. Buyaam da ito'y a pelikula, sakbay a maturog ka inton rabi. Anya nga min da ito a pelikula, aya? Adal da ito'y para kan ka. Asaan anasaya at ti agitalimang iti sakit tinakam iti kaunggan. Nang runa pa'y kat naganak mo. Sana nga interesado amang buya. Buyaam. Sana bale, ta happy ending. Napintas a pelikula. Buyaan nyo asa nga pamilya. Ay, nagadukit din nga amom. Nalakit din intan ag lunch. Awan balon ko ita. Adda balon ko. Ado. Apag iso kada taday jay. O ala, inta manganon. Ikamda na ng kantatang iti kwartada. Sana bale, tadamat kawadwadan ti kwartata ita. Wen, bakit? Agyaman na, takas tati kunam. Ay, kaasi damot. Kanayon ang mapan makilablabada ni nanang. Ay, huwan nga rod. Ikam ida itinatang kan kwarta. Agyaman ak unay, taman nakaawat ka, bakat? Amum akaasyan dagi tinaganak ko. Ni Manang Marcela, di na pa'y pulos malagip dagi tinaganak mi. Uray ka sa ti kinadakas ni tatang yu, idi ubing kayo pa'y, ngam nagbabawyan na daytan. Iti kaunggan na, at dalatapan na kakonsensya na. Ala, inkan lakay, ikan ida itinatang kan kwarta. Umay kayo paramanan iti apit mi anatang, tatang, nanang. Agyaman kami, Rudy, anak ko. Ay, naimbag man. Tao may na kami paramanan iti apit mo, barok.
Imbagla adiyo gatangan Kat, kumusta tirik nayo, tatang? Nasayaat ka din tirik nayo. Maimbagano, nanak ko. Tanagag-agas mo't. Ken, umay kayo ikan iti kwartayo. Saanan, anak? At damot matmat gadak ang makilablabada. Numabalin, sumardang kayon ang makilabada, nanang. Amangan no agsakit kayo mat, akas ka ni tatang. No sa anak ang makilabada, kasano kami kinitatang mo. Pangalaan mi nga'y iti igatang mi iti bagas. Di kay agdanag, nanang. Binulan nga ikan kayo iti bagas. Nga maamangan no day tati diyo pagkinaawatan nga agasawa. Saan akas ta ni bagat ko, tatang? Man nakaawat, kan saan na naimot. Ket tay kunakon, agsardeng kan ang makilabada, nanang. Marcela, bakit? Kaya't kung agbakasyon tayo di lugar ayo, ore mano lang aldaw. Diyak kaya't aglangan iti trabaho. Saanan? Maragsakan lakit di dagiti dadakkel mo, no sarong karan tayo ida. Inkay latano kayat yo, saan ka sumorot. Diyak kaya't aglangan iti trabaho. Unay matanti kasta, Marcela. Sarong karanta, dagiti dadakkel ko, kat ikam ida iti kwarta. Natural ikanta ida, para iti masapsapol da. Tabakit kan lakay da nga ruden. Ay sana mabalin. No kaya't dati maaddaan iti kwarta. Oh, di manggad da? Total, idi napigsapay laang ni tatang. Day tala barkada kan aglanglang ay ti ammona. Bagi na lati pampanunutan na. Saan na kami nga impatag? Bakit? Awan panggap ko amang sarong karkadag iti naganak ko. Polos! Oh, nakasaganan ti awitin tayong agbakasyon. Nasayaat met, tay manugot ka matlaangan, bakit? Ngam polos ang jakto kasarita ni tatang. Anya? Ala, tinaskan. Sarong karan tayo ida. Ala, kita am dagiti anak ta, no nakasagana dan. Sige. Inakmat isagana ti kotse. Hoy, Rodi, ito'y kami pa'y laang dito'y paraangan nga agururay. Ibag talimabas ka. Mapanak ko maijay balay da pare ko, manang. Ngam nakita kayo dito'y paraangan dananang. Apay ngamin adi mo inyawag kanyak. Tapno na isaganaan mit isasangpat yo. Anya kumati aramidan yo, aber? Sigurado aday tanto matlag dawat iti kwarta ti ammoyo. Anya? Saan kit din? Naminsan lang ang nagkidawak iti kwarta kan ka. Ngam saan ka nang tad? Ngam okay lang. Tanakabuludak idi iti kwarta apara iti agas ti anak ko. No tinulad nak kumaidi ang nagadal. Di adda kumamat trabaho mo ita? Sa anak man anak kaadal. Ngam naragsakak, manang. Gaputa sa anak akaskan ka. Nga adda sakit tinakam, nga imimpanang. Diyak pa'y nakita kinasarita na ka ni Marcela, lakay. Amok nga aging gaita, kat nasakit lata tinakam na kanyak. Ngam sana bali, bakit? Naklon kaw, akas ladinak bigbigan nga ama. Gapo iti kinadakes ko iday. Lakay. Naragsakak lata, gapo ta si marungkarda. Ket nakita ta dagiti apo ko ta. Wain lakay. No agsublida ijay syudad, inakto ijay uma. Tamang purusak iti bunga dagiti maista. Ken mang tebaak iti ipaluom da asaba. Manang Marcela, saan alimad kanyak ti aramid ni tatang yu idi? Ay, sobra Pulos ngawan intulong na kanyak. Nakaadalak babaan iti bukod ko alingat. Tani tatang, awan sa bali nga aramid na. No diti agsugal, agbartak. Ken mang takaw iti matgadan mi nga anak na. Tapno aday sugal na. Wen, saan alimad kanyak dayta? Ang bilibak ka ni Rudy. Ta iti likodan tinapalabas, ket saan anagimula iti sakit tinakam. Uray rigat mi amin arigat. Ngam amuna ti tumulong kadagiti dadakkelyo. No kasta nga addaag sakit kadakwada. Dayta nga rotkat. Ita tanataengan dan? Agkidaw dan iti kwarta?
Saan akasta ti panunot ni Rudy, manang? Pudno ang nagpatinggalang iti high school ni Rudy, ngam ammo na akaasyan dagiti naganak yu. Nga oray pa'y dakas ti aramid ti amayo idi. Napanglawman ni Rudy, ngam naragsak iti biyag na. Gapo tawan imimpunan na asakit tinakam kan gora iti kaunggan na. Kanunungak ni Rudy, no kasta atulungan na dagiti dadakkelyo iti pagrigatan da. Gapo taday ta tinaskan. Ipatag tayo dagiti naganak tayo, tapno bendisyonan na tayo ti Diyos, manang Marcela. Agawid kayon inton bigat, Darwin Barok. Agyaman iti isa sarong kariyaw. Awanin ti sapulak pay, ta nakita kayo asa nga pamilya. Di ka agdaan nagtatang. Agbakasyon kamin tumanen. Ay na, pagyamanan minukasta, Barok. Mangibatak iti kwarta para iti gastusan nyo. Ay saanin, Barok? Napigsaak matain, kanawanin sakit ko. Saan ko nakasapulan ti kwarta? Tatang. Ken aywan akon ti salunat ko, tapno sa anak nga agsakit. Tadyak kayat, amang ibagan tumanin ni nanang yu iti kwarta kini Marcela. Jak kayat, nga agunget tumanin ti asawam. Nagawid ang dama ng Marcela, nanang. Wan, anak ko. Nag-awid da adi naman laki na sarita ti amayo. Uray kaya't akasarita ni tatang iyo, ngumliklikan na adagos. Sa nabalain, naragsakaklat ta para kinkwana. Gaputan na saya ti biyagda. Nakaasawa iti manakam kan nasingpait. Nagsakit ti pa nagsasaw ni manang Marcela. Gaputan na kaatal. Saan ko ang mababalaw? Tadakkel tinagkurangak kada kayo iday. Ala, bayan tayo ni manang Marcela. Anyang arod ngay, nukas jeti ka panunutan na. Manon abolan tinapalabas. Sipod si marungkar tayo kadananang. Adda ka di parikot. Kuang amin lakay. Nakaamirisak. Anas kan laang apakawanak ni tatang. Bakit? Agsubli-subli iti panunot ko ti kanayon apanangliklik ko kan ni tatang. Tunggal gamden na ti makisarita kanya. Kaya't nakanuti agkid daw manan ken ka iti pamakawan. Lakay. Pakawanimon ti amam. Nang runak at pinagbabawian nan ti kinairesponsable na idikada kayo. No pakawanam ti amam, maragsakan ti Diyos ken ka. Ay, nakasangpot tamot laeng ang naggapu ijay umalakay. Aginanata pa'y dito'y paraangan. Madamdam atan ton nga agluto. Ay ketwon bakit? Nagadaw tinapuros ta abo nga ti sitaw amulata. Un nga rod lakay, naimbag lang nga ilako ta. Inta ilako ijay ilay, isursur ta ijay. Napigsa ta pa imot nga agisursur. Un alakay. Ha? Ha? Taylukan samot ni Darwin day tanagsardeng lakay. Ay wan, bakit? Nukas ta. Umay daman nun agbakasyon. Ada ginatang ko a t-shirt kan pantalon nyo, tatang. Ada pa'y tsinelas kan daduma pa'y akasapulan nyo. Ha? Inggatangan na kiti arwata, kanak? Uwan, tatang. Oray da kayo, nanang. Adamot para kada kayo. Tapno di kay umapal. Ay na, agyaman na kanak ko. Mailiwa kada kayo. Iso nga insingasing ko kani Darwin nga agbakasyon kami manen dito eh. Marcela, anak.
saan na ka din akagura? Saanan, tatang? Sorry. Gaputan na bayag agimura kada kayo. Ngam nakaamirisak. Asaan gayam ama iparbang. No kasta, selebraran tayo da ito'y akan itaw. Ah? Partyan tayo timay sa ababoy. Talaga, nanang? Ngam sayang ti baboy yo. Malugi kayon Saan abalay na nakaw? Dayjayan ti pan nakatangdan ko ang nagtaraken iti baboy ni Rudy akabsat mo. Ala, di kay agdanag. Tabayadak to ti baboy ang maparte. Kasaritak ti kabsat ko. Siya ko unti kararagsakan iti daytoy nga aldaw. Kat uray ipulang kun ti bulod ko abihag. Tanapakawan na ko, Marcela, anak. Di kay agsao iti kasta, tatang. Agbiyak kayo pa iti naunday. Tapno makalangan da kayo pa'y. Unbet lakay. No kayat yo, agnaad kayo mat iti syudad. Tapno makalangan nyo, dagiti apuyo. Angam kasanon dagiti mulami ditoy. Kasaritak ni Rodi akabsat ko. Isuda pa'y laang agasawa ti makaam mo dito eh. Umay kayo mga anan! Da kayo lang yung tiawan dito lamisaan. Bakit? Umay kayo sumangon! Marunawan ti ice cream! Ala, intayon tani agay ayabdan. Datayo laangan ti maururay. Marcela, anak ko. Nakaragdag sa kami kininanang yaw, anak. Tatang, nanang. Agkidawak mat iti pamakawan kada kayo. Gaputa nagdakas ti panagsasawak idi kada kayo. Nga manipod ita, baliwan tayon ti mangrugi. Agbalin tayon anaragsak a pamilya. Awan serbi ti baligi iti biyag, no di mo matammo ti mamakawan. Laglagi pam, ano mamakawan ka iti nakabasol kan ka, pakawanin na kamo ti Diyos kadagiti nagbasbasulam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.